wa 26 nzero umwaka 2023 niho haba amasengesho y'abagumyabanga b'umugambwe CNDD FDD bo mu gisagara ca Bujumbura, amasengesho yo kuwa kane wa nyuma w'ukwezi nk'uko bama babikora. Umuvugabutumwa Vital Nzubahimana yasiguye ijambo ry'Imana, yasavye abagumyabanga kwiga aho bavuye kuko bizobaha kubona iyo bariko baraja, kandi ngo ntibaze bibagire aho Imana yabakuye. Niyo mpamvu kubaha inzego kwanyu biri muri mwe bizotuma umugambwe CNDD-FDD ukomera, ugakomera, ukongera wagira gute, ugakomera. Kwiga cyane aho twavuye, aho tugeze, bizoduha kubona neza iyo turiko turaca. Umunyamabanga w'umugambwe CNDD FDD mu gisagara ca Bujumbura nawe mu mpanuro yabahaye yasavye ko indongozi zose zoshira mu ngiro ivyo umukuru w'igihugu yasavye indongozi mu ikoraniro risanzwe ry'uwo mugambwe riheruka kubera mu ntara ya Gitega kuw'Imana uheze, maze abenegihugu bareke kugumana imyidogo. Didimo Mvukiye yasavye kandi abagumyabanga, cane cane indongozi, ko bohinduka bakicisha bugufi, bakirinda impwemu mbi y'ubwibone. Nawe nyene tumukurikire. Twishimikije ubwizigigwa twambitswe n'Imana, twubahirize umwenegihugu wese. Icyo civugo tuzokigendera kandi ibisabwa byose tubishyire mu ngiro. Abenegihugu bafise umwizero kuri CNDD-FDD kuko ari inama y'abenegihugu, nibo inama abenegihugu, niyo nama yabo, niyo bagira inama, niyo ibarongora. Nyene icyubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi, akaba kandi ari umukuru w'inama nkuru y'inararibonye, yamenyesheje icese yuko agiye gukura imyidogo mu gihugu. Imyidogo mu gihugu tuyisezerere, tuyisezerere kandi duhereye muri kuno kwezi turimo. Aho naho bisaba yuko indongozi twese ata n'umwe avuyemwo ko duhinduka, haba indongozi mu mugambwe bigaragara neza yuko itarategera ururirimbo ibiri mu ruririmbo ndangabuhizi, tubasabe bahinduke, bamenye icyo basabwa n'umugambi wacu mwiza CNDD-FDD, bamenye icyo basabwa n'igihugu kugira ngo imyidogo mu benegihugu ihagarare. Ayo masengesho rero akaba yari yatunganijwe ku kivugo ngo twishimikije ubwizigirwa Imana yatujeje, twubahirize umwenegihugu wese.